Manahu ma nongkan siamun parjolo, borbirang. Sahat ma sitio-tio. Songon i ma hata nami sian hami parboru, mauliate ma. Mauliate, baen hamu ma, Amang. Olo, Amang, olo. Song sude. Olo, Amang. San na be, maraku hami be. Olo, Amang, olo. Selamat datang di YouTube Mister Hotang Channel. Nang pe so di-subscribe hamu, tong ma ditonton sampe habis ate. Selamat menonton. Ahu papungu hami demban tiar sian anak dohot demban tiar sian boru. Asa anggiat maminta mamasu Amanta Debata, i na mamungka ulaon on hita. Tarlumobi amanta bona suhut, asa tiar barita gabe, tiar barita horas, mulai sian borngin on sampe tu angka na marujung. Pasahat hami demban tiar on amang, asa ulahon hamu ma na hombar tu ulaonta mulai sian saborngin on. Jadi mauliate ma tarlumobi di ulaonta di bagasan bodari on, di ari na uli di bulan marsangap on, i na marhitehon naung saur matua, natorasta, natuatuanta na tahaholongi on. Alani i ma raja nami di hamu saluhutna na guru hasuhuton, tarlobi ma di pinompar ni inanta naung saur matua on. I na mamungka hita ulaon hasangapon, tarlumobi ma songon nidok ni natuatua, ompunta na parjolo martungkot siala gundi. Adat na pinungka ni ompunta na parjolo do tapaihutihut di angka hita na parpudi. Alani i ma raja nami, i naeng mamungka ma hita di ulaonta on, dipasahat hamu do tu hami pande pargonsimuna. I na mangkuling ogung sabangunan tabaen ulaon on, marhitehon hasadaon ni rohamuna. I ma maungmaung na pinungka ni ompunta na parjolo. Tapungka on raja nami, dipasahat hamu do hujon tu pande pargonsi dalanta mangalualu tu Amanta na martua Debata, i ma napuran tiar, demban saur, dohot parbue siriburribur, parbue sitir ni tondi, marangkup muse dohot rigi sitio soara. Raja nami, raja ni hasuhuton nami, sada do tangiangta, sada do pangidoanta. Asa tung anggiat di pudian ni natuatuanta on tubu ma tutu songon pandohan ni angka pangidoanta on, marhitehon napuran tiar, demban saur, rigi sitio soara, dohot parbue siriburribur, parbue sitir ni tondi. Pangidoanta tu Amanta na martua Debata, rap dohot hami pande pargonsimuna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata di pinompar ni natuatua on, di anak dohot di boru, saluhut do di na marhahamaranggi, sai dipatupa Amanta Debata ma di pinomparna sitangkang marjuara. Songon i ma nang hata ni napuran tiar, anggiat ma tutu i na tapungka sahat tu na mangujungi ulaonta on, i na mangkuling ogung sabangunan on, tiar ma hujai, tiar ma nang i julu. Raja nami, demban saur, pangidoanta tu Amanta na martua Debata, asa tung anggiat tung saur tarlumobi di parumuran, nang songon i di parpinomparon, timbo jenggar jolo, tongtong do tumimbo jenggar pudi. Nunga be jago boru ni natuatuanta on naung parjolo manopot Tuhanna. Sai timbo ma pinomparna, jala ganjang ma tongtong umur ni angka na pudi. Songon i ma nang raja nami, hata ni rigi sitio soara on, sai tio ma pansamotan, tio panaidian, tio angka hasonangan, songon i ma nang angka pansarian. Songon i ma hata nami raja nami, songon nidok ni natuatua, dipalu ogung oloan, maralus ogung ihutan. Tongtong ma hamu na mamungka ulaon on marsipaolooloan, jala tongtong ma marsipaihutihutan. I ma na boti angka tulang. Songon nidok ni natuatua, asa tung anggiat sude hita saluhut marlas ni roha, i na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta on. Didok natuatua, asa marsilala ma i hurut, marsilala ma i toba. Dakdanak pe nang adong na marungutungut, tarlobi natuatua tongtong ma marlas ni roha. Sahat solu di rogu tu bontean ni Tigaras, tapasahat lumobi ma hamu sisada hasuhuton. Ulaon hasangapon on, na mangkuling ogung sabangunan on. Leleng ma hamu saluhut mangolu, tongtong ma ampunan ni na horas. Abang sihaporluhut songgop hupeapea. Horas saluhut na guru suhut, songon i ma pande pargonsi na sinarian. Ai tolong tama dua hana puang bobo. Manahu mandok hasian parjolo, buat birang. Sahat ma sitio-tio. Songon i ma hata nami sian pande pargonsi, mauliate ma. Mauliate, baen hamu ma, Amang. Olo, Amang, olo. Song sude. Olo, Amang. San na be, maraku hami be. Olo.